Este es un informe. Así es, compañeros en estudios, ubicados en la carretera CA5 a la altura del kilómetro 163, entre la comunidad de Puente Gringo y Monteverde, Santa Cruz de Yojoa. Vean ustedes cómo ha quedado esta Ford Escape totalmente despedazadas al ser embestido por un tráiler que ha quedado prácticamente atravesado en medio del pavimento. En el interior del vehículo de la Ford venía una pareja procedente de Villanueva y salieron pues con fuertes heridas. Rápidamente fueron trasladados hacia San Pedro Sula, donde en estos momentos están recibiendo asistencia médica. Cabe mencionar que si usted viene a comer a uno de los restaurantes en toda la zona del lago de Yojoa, cuando usted va a salir a la CA5, hágalo con mucho cuidado, con mucha precaución, porque aquí los vehículos andan como alma que se los lleva el diablo, o sea, una velocidad impresionante y es como una rifa, así que mucho cuidado. Gracias a Dios, pues en estos momentos solo hay pérdidas materiales y esperando que esta pareja se pueda recuperar. Ya se encuentra la Policía de Vialidad y Transporte dirigiendo el tráfico para que no vaya a suceder otro accidente más. Juntamente con Karen Sierra, soy Pablo Chavarría para Hable Como Habla Televisión Digital. Buenas noches.